Hashtag Tripura dati dati no fight tong hini koktuma Bollywood superstar actor Amir Khan. Tong thoksa gubagra Tripura hashtag o thuruk bosok no sak thari dine ani hinya samung khlai thani naikol tong thani koktuma no nogri Bollywood superstar actor Amir Khan Tripura motha campaign khlainani fight tong hini koktuma Bollywood superstar actor Amir Khan bo khoroksa thuruk bosok ni nongai ini bo sekangai phaijak saljora eba deidok saklai jagya ko bo buhur phaisok paino Heba dakti no fight tong hini koktuma bubagra sa saleba sadan dewo hasteo phaisok paijak sarik sanja jora bo koktuma thumai rongno kokthum panda khlainani ringhorjak eba invite rijak o kokthum pandani bising difano saklaijak mano Bollywood superstar actor Amir Khan bufur phaisok paino belekeno tongthoklayana tini khoroksa Bollywood actor Bollywood superstar actor no Tripura mothani campaign phaitani logi manan bagi hasteni Tripura sa lokorok belekeno nasinglajak ngana Nini bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok majui Nini bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok majui Kakalabui kiri khogi tongo nini ani bagai Bubagra